number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos mga tugang ngunyan na aldaw nin Biyernes, Mayo 16, 2025. Ini ang Bareta alas 12 asin kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. Mga paratukdo na nataawanin honorarium kan COMELEC matapos ang eleksyon uminabot na sa 78%. Sarong poultry farm na ipigreklamo kan mga residentes kan barangay Lower Binugsakan dahilan kan langaw na isyuan nin cease and desist order. LGU Legazpi, zero tolerance sa corruption. Proklamasyon kan mga nangganang party list gigibun sa Lunes, Mayo 19. Sa lado nasyonal, nagkapirang miyembro kan gabinete ipinaapod sa pagtiripon ni PBBM. Desisyon kan Court of Appeal sa saro sa mga kaso ni dating Senador Laila de Lima, dai maresulta sa pagkakapreso. Malacanang ipinag-orgulyo na daing nairehistrong failure of election sa nakaaging pirilian. Kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte, pinagdiskwalipikar ang duwang judge kang International Criminal Court. Sa ibang nasyon, Ukrainian President Volodymyr Zelensky mapadaranin mga representante sa Turkey para sa paghururo ninda kan Russia. Sa lado ng sports, pagbuelta sa boxing, kinonfirmar ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nangapudan ang kapitan kan Barangay Binugsakan Ginubatan Albay sa manyahamiento kan 6-in-1 Corporation na mataawanin aksyon asin atensyon ang pirang bulan ng pamemeste kan mga langaw sa saindang lugar darakan pagha-harvest kan nasabing kumpanya. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Barangay Captain Twinkle Ranyola, dakul ng mga residentes ang nakamati nin paghelang arog kan pagkulog nin tulak, LBM asin pagsuka-suka dahil sa mga langaw. Sigun pa sa iya kan enot sa kada harvest kan korporasyon nalilinigan tulos asin nag-aabot sa nin saro o 2 semana ang pamimeste. Alagad ngunyan uminabot na nin sobra 2 bulan. Sinabi pa kaini na nagpadara na nin cease and desist order ang lokal na gobyerno kan Ginubatan asin pigigibuman kan mga opisyales di barangay ang mga magkakanigong espersos para sa mga namimesting langaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uminabot na sa 68% na 40,000 na mga paratukdo kan Department of Education o DepEd Bicol ang nataawaning honorarium o bayad kan Commission on Elections sa COMELEC Bicol matapos ang pirilian kang Lunes, Mayo 12. Ini ang pinahayag ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juan Valesa kung sa impiglalauman ng unya na aldaw ng Mayo 16, matatapos na ang distribusyon kan benepisyo kan mga nagsirbi kan midterm elections. Sigun kay Valesa, kaibahan sa mga nataawaning bayad ang mga miyembro kan Electoral Board, support staff, DepEd Supervising Official o DESO, technical support staff, mga miyembro kan Board of Canvassers, regional coordinating groups as in Tech Hub support personnel. Sigun kay Valesa na parte kan sa indang mandato na maitao ang compensation sa dakula asin importanteng papel kang nagsabing o nagsirbing mga individual sa laog ning 5 aldaw makalihis ang eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world.
Dahil sa panunuhol o bribery, shoot sa karsel ang driver asin pahinante kan sarong truck. Ang binalo na suhulan kan mga ini iyo ang happy mismo kan Public Safety Office na si Octavio Rivero. Sigun kay Rivero ang imbelto iyo ang sarong residente kan La Medalla Piodoran Albay asin taga Parañaque City. Sinabi niyang nagkaigwasin danin operasyon sa kalabaan kan Peñaranda Street kan madakop ang sarong truck dahil sa pagsuhay sa batas trapiko siring kan kawaaranin permit, obstruction sa tinampo asin disregarding traffic sign. Matapos tawanin citation ticket, nagbalik ang pahinante asin ginawgawan siya nin 200 pesos na pigsabing pipatao kan driver. Dahil ang digdi dinakop ni Rivero ang nasabing mga persona dahil sa bribery o corruption of public official. Kasahapon, nagpaluwas nin resolusyon ang korte asin pigrekomendar ang 60,000 pesos na piyansa kada saro. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nakapag-issue na ng cease and desist order ang gobyerno lokal kang Ginubatan Albay sa sarong poultry farm na pigreklamo kan mga residentes kan Barangay Lower Binugsakan dahilan kang langaw. Sa entrevista kan DCGB News kay Chino Garcia, sa paagi kang cease and desist order, temporaryong ipinapundo ang operasyon sagkod na makapagkomple sa findings ang recommendations kang Municipal Health Office. Mientras na nagagamit na muna ang mga apektadong residentes ng fly papers asin mouse trap pads para makalikay sa langaw. Zero tolerance sa korupsyon ang Legazpi City. Ini ang siniguro ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. matapos maarestar ang duwang persona dahilan sa pagbalong pagsuhol kay Legazpi City Public Safety Office Chief Octavio Rivero matapos makakomitir nin bayolasyon. Sinabi ni Garbin na dai matolerar ang bagong Legazpi sa siring na aktibidad. Katakod kay ni inomaw ni Garbin ang PSO sa pagsunod sa iyang direktiba na mamantinir ang marahay ang sistema kan syudad. Gigibuhon ang proklamasyon kan mga nangganang party list sa Lunes, Mayo 19, ngunya na taon. Segun kay Ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., maatendir siya ka nasabring proklamasyon kasabay si Ako Bicol Representative Elizalde Co. Sinabi ni Garbin na 2 seats ang naalokar sa Ako Bicol asin ini ang maximum kung sa ina sa 1.1 million na nako ang boto o proportional votes kang Ako Bicol sa kakatapos pa sa ng midterm elections. Sinabi ni Garbin na sabay sinda ni Ko na ipoproklamar sa 20th Congress bilang representante kan Ako Bicol party list. Mas pinakusog ang Land Transportation Office o LTO Bicol ang sa indang kampanya para sa kaligtasan sa tinampo sa paagi kan mas makusog na enforcement operations bilang parte kan pagselebrar kan Road Safety Month ngunya na bulan kan Mayo. Kasabay sa mga aktibidad ang roadside inspections as in information drives na may katuyuhan na pakusugon ang kampanya laban sa mga pasaway na motorista. Padagos man na pigtutukan kan LTO Bicol ang mga kolorom na lunadan, overloaded na units, asin ang dainin magkakanigong mga dokumentos. Katakod kay ni pig-inganyar kan ahensya ang publiko na makisumaro sa kampanya asin maging parte kan pagbabago para sa mas ligtas na pagbiyahe sa mga tinampo. Tiglansar ngunyan ang kadiwa ng Pangulo sa City Pavilion kan Ligao City. Alas 8 sagkod alas 5 ning hapon, pwede makabakal ang mga konsumidores ng mga baratong produkto. Sa nasabing aktibidad ngunyan aldaw, imbitado ang small, medium enterprises o entrepreneur asin mga paraoma na igwang mga produktong agrikultura para i-display asin maipabakal ang sa indang mga ani. Esferso sa inikan lokal na gobyerno kan Ligao City asin kang City Agricultural Office. Barato ang barakalo na gulayon, umaasin iba pa. Ang programang Kadiwa ng Pangulo dakulang oportunidad sa mga gustong magnegosyo dahil igwana sindang outlet mantang sa mga parabakal naman na limitado ang budget makakabakal ng barato kan mga bagay na kaipuan sa kusina sa baratong presyo. Kulang ang enforcement para madakop ang imbwelto sa illegal na droga lalo na sa mga hararayong barangay sa syudad ni Legazpi. Ini ang nagluwas na pahayag matapos manutaran na daiman nagkukulang ang mga barangay Anti-Drug and Abuse Council o BADAC sa pagmonitor kaini.
Napag-araman na may memorandum sa mga barangay ang DILG na mag-report kada bulan may kinaaraman sa status kan sa indang barangay manungod sa mga imbwelto sa illegal na droga. Regular man ining pigigibukan mga barangay asin pigsumitir sa DILG asin PNP. Dahilan digdi ng apodan ng mga residentes, napakusugon pa ang PIDEA asin kan PNP ang sa indang operasyon kontra sa pagbariwas kan illegal na droga lalo na sa mga hararayong barangay. Nagpaabot ng pasasalamat si Commission on Elections Bicol Director Attorney Jane Valesa sa mga botante na aktibong nagpartisipar kang aldaw kan pilihan kang Lunes, Mayo 12. Ini matapos uminabot sa 85.12% ang naging turnout kan mga nagbotong Bicolano kung sa insaro ang Rehiyon Bicol na may halangkaw na numero kan mga nagboto sa nasyon. Sigun sa datos, pinakalangkaw na probinsya kang Albay kung sa igwaning 89.37% turnout o sobra sa 840,000 na botante ang nagboto. Asin sinundan kang Catanduanes na may 86.60%. Nagpantuluman sa datos ang Sorsogon na igwaning 85.92%, sinundan kang Camarines Norte na igwaning 85.27%, asin Camarines Norte na igwaning 84.25%. Pinakahababa man ang Masbate na may 79.82% turnout o sobra sa 490,800 na botante ang nagboto kang nakaaging eleksyon. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon at siniba pa pagkatapos kaini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches: Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemax Forte Serum. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemax. Mabibili ang Plemax Forte Serum 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex na Gundo L is a generic name of Plemax Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang ang nagkapirang miyembros kan sa iyang gabinete ngunyan na aldaw. Sa ambush interview sa Malacanang, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na piparikasan ni Presidente Marcos ang mga prioridad na programa kan gobyerno, partikular ang mga proyektong kaipuhan kan mga namamanwaan. Apuera kay Dizon, nagabot man sa palasyo sina Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla, Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian, asin Education Secretary Sani Angara. Presente man ang nakapirang representante hali sa Department of Health o DOH, Department of Trade and Industry o DTI, asin Department of Information and Communications Technology o DICT. Daima kukulong si Laila De Lima dahilan sa desisyon kan Court of Appeals o CA 8th Division na pawaran ng kusog ang pag-absuelto kay dating Senator Laila De Lima sa saro sa mga drug case kaini. Sigun kay Attorney Jesus Falsis, daima kukulong si De Lima dahil sa desisyon kan CA yung pawaraan ng kusog ang acquittal sa dating senadora dahil makanos o kulang ang paliwanag kang judge sa naging desisyon kaini. Sa madaling sabi, daina i-justify ni Marhay kan judge ang desisyon niya. Sa irarom kang konstitusyon sa desisyon kan mga korte, required na ipahayag ang facts asin ang mga lay na pigbabasehan kang desisyon sigun kay Falsis.
Tinawan niya ning duo na dai makukulong si De Lima dahil biniliktad ang acquittal. Ang mangyayari sana ipinag-orden kang CA, napakarayon kan RTC ang desisyon asin magpaliwanag ning marhay. Ipinag-orgulyo kan Malacanang nangunyan sa naday nagkaigwan in failure of election sa ginibong eleksyon kan Lunes. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na maski igwang sobra sang ribong lugar na maikokonsiderar na election hotspots, day uminabot sa failure of election anarin man sa mga lugar na na-identify na mainit sa eleksyon. Ikinaugmaman kan presidente ang halangkaw na numero kan mga nagboto kan nakaaging Lunes na indikasyon na nagtitiwala ang mga tawo sa Marcos administration. Katagod man sa babang turnout sa boto kan mga OFWs, sinabi ni Castro na posibleng naging busy sa trabaho ang mga ini kaya dai nakaboto. Pero sinabi ni Castro na hihilingon pa man giraray kung ano ang record kan Commission on Elections sa ginibong online voting kan mga OFWs na nasa man iba-ibang nasyon. Pinadisqualify kan defense team ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang duwang judge kang International Criminal Court o ICC dahil nakapagdesisyon na ang mga ini sa issue kang jurisdiksyon na tugutan ang prosekusyon na magbukas kang investigasyon kang drug war ang 2021. Hinagad ni Nicholas Kaufman, lead counsel ni Duterte, na i-disqualify sina pre-trial Chamber 1 judges Ryan Adelaide Sophie Alapini Gansu, as in Maria del Socoroy Flores Lyra sa pagdesisyon sa mga sa indang jurisdiction challenge. Sigun kay Kaufman, ang pagkaka-disqualify kina Gansu as in Lyra, masisiguro nin autonomia as in irreproachability kan mga huwes. Enot nang ibinasura kang ICC ang invitation kang kampo ni Duterte sa mga nasabing huwes na i-excuse ang saindang sadiri sa paghatol sa jurisdiction challenge na nagkukwestiyon sa jurisdiction kang ICC sa kaso kang dating presidente. Pinuuna na sa Central Luzon kasuod Mayo 15 ang mga typhoon-rated photovoltaic panel as in AI-driven moisture sensor na may kamauotan na padakulon ang produksyon ng baga sa nasyon. Pinanginota ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang turnover kan maunlan na kan dating Sapang Paitan Solar-Powered Pump Irrigation Projects o SPIP na itinao sa mga farmer irrigator sa Central Luzon na pigkukonsiderar na rice granary ka nasyon. Tinawanin doon ni Romualdez na iyon na ini ang futuro kan agriculture na may asistensya kan AI para mapakusog ang productivity. Sigun kay Romualdez, nagitaas ang produksyon kan paroy kan mga nainot ng guminamit kan typhoon-rated photovoltaic panels as in AI-driven moisture sensors nagikan sa LR Group kan Israel. Binuksan ni Romualdez ang solar-powered pump sa barangay kan dating Arayat, Pampanga para matubigan ang may 15 hektarya na tanuman kan mga miyembros kan maunlad na kan dating Sapang Paitan Irrigators Association na dating naglalaom sa uran asin rasyon nin tubig. Supisyente sa ngunya ng supply ng baga sa Pilipinas segun sa Federation of Free Farmers. Segun kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor, daikit ang problema sa supply dahil sa primero malaog pa man giraray ang importers na wara man nakaulang digdi. Ikaduwa, natapos pa sana ani asin dakol na stockman ang National Food Authority o NFA. Bareta sa ibang nasyon, nagpahayag nin kahandaan ang Ukraine na makahampang ang Russia para dagos nang matapos ang sobra 3 taon na labanan. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na arog kan napakapagsunduan ninda ni Turkish President Recep Tayyip na magpadara ini nin delegasyon. Siniguro man kan Russia na igwasindang delegasyon na ipapadara para dagos nang mapautob ang isyong pangkatrangkiluhan. Bilang respeto sa Turkey asin Estados Unidos, magkakanigo magsimbagman ang Russia. Naglalaom ang Ukrainian President na mapapatawan nin magabat na sanctions ang Russia kapag nagpalyar ining mag-atindir sa isyong pagkatrangkiluhan. Magigiromdoman na enot ng pigbisita ni Trump ang Qatar, Abu Dhabi asin ang ultimo EU ang UAE para makatipon ni nagkapirang $1 bilyon na investment.
Sa bareta niya to po sa lado ng sports, kinonfirma na ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao ang sa iya na sa giraray na pagsabak sa boxing ring. Sigun sa 46 anyos na dating senador, na nagtugot na ining makalaban si Mario Baris para sa WBC welterweight title. Nakatalaan na gibuhon ang laban ninda kan 29 anyos na American boxer sa bulan ng Hulyo sa Las Vegas. Ang laban arong sarong bulan bago ang induction niya sa International Boxing Hall of Fame sa Hunyo. Ultimong naglaban si Pacquiao kang Agosto 21, 2021 kang daugon siya ni Cuban boxer Yordenis Ugas sa WA welterweight crown. Naimbento kan South Korean robotics company na We Robots and We Innovate Mobility o WIM na sarong robotic assist device na pigbug ko sa imong bewang asin hita tangani makapag-alalay sa paglakaw. Ang device nakakabawas nin haros 20% nin enerhiya sa paglakaw tanganing mas harayo ang maabot asin bako madali mapagal ang nagagamit kaini. Ang assist device may gabat na 1.4 kilograms asin pwede ining matiklop na kasing dakula kan sarong clutch purse. Para po sa satuyang special story, sarong 58 anyos na maestra sa Magrath Elementary as in High School, hale sa Magrath, Alberta, Canada, ang nakakuhaning Guinness Book of World Record na longest time in a female abdominal plank position. Ang record holder na si Donna Jean Wild ang nagplank position sa laog ning 4 hours and 30 minutes as in 11 seconds. Kan taon 2013, nahulog si Wild as in nagka-injury ang sa iyang pulso. Puon kang insidente, dai siya nakadalagan o nakaalsa ning magabat. Kinalaunan, nadiskubre na niya na kaya niyang magplank as in pinuunan niyang mag-ensayo hanggang sa nakakuha siyang world record. Ngunya na Mayo 16, taon 1998, sarong sulo ang nangyari sa Lung Center of the Philippines sa Quezon City na nagdanyar nin 25 katawo. Ang sulo minabot sagkod sa kataning kaining edifisyo na iyo ang National Kidney and Transplant Institute. Sigun sa mga fire investigators, naubos ang mga hospital records asin uminabot sa 700 milyon pesos ang danyos kan insidente. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipo na sinkinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Happy viewing to Lakers Christian Abrera asin kay Ma'am Rosana Magante, Sir King Reginaldo from Banqueroan. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Nicole Gloriane, sa lado technical katuwang tidyan si Sir June Napolis, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, sa tuyang social media writers Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa mga pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Thank you happy for watching. lunchtime. Happy watching, Ma'am Nelsie Maranyo. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa